Petit. Petit. Ah, petit. Bugün mü diye adını rahat söyle. Bugün mü diye ha ben. Boş değil ki. Şahı da bir son kadar. Böyle ne kadar mı? Ay garin belip bas. Ama ne kadar mı? Kavuzun. Kavuzun kaçıyor. Çoğulu oldu demek. Muntukma oğlan batırı ki, çiğ çökeni. Öbürü mü kal? Yok ya. Ne için tuhaf edilir ki?
Ένα σιωπ. Μόλις πάσα τίγε. That was bagged in. Gamshi. Gar kan khode. Are pata. Gar chao it is toh gar. Pati. Pati. Ah, pati. Dar. An. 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 Ben de bir şey gelmişim. Gel mi Kristof? Gel mi ben alayım? Δεξιόλου δεύτερο. Καλούκο. Ωραία. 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 Und wieder. Was?
آره چه نکنه آشده من باید بگیم دیشت که یه خالی قدس کن دست دست چی موقع نه تو بچه؟ تا بکنم من نمشه نکن مالاق میزنه نمیزنه آیه شکر بوشت خواهد اوه شکر بوشت خواهد دست نزید دیگه کفاشتا اولا او شیو کفتیرم نخمه دایی تمام یا یه دیگه کچه رو ایتی با اولا اشون چوب داشت بود نه داشت بود اینجی بکنی پس کنی اینجی چند چوب نگی پیش نایی دیگه شاید خود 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 خرابش دیگه
Ara depois brisquem um bocado, algo deve-se. A primeira era para o segundo, mas é. نه نه خودم خودم تو از که میگی خودم میخوای باز دادم از آموزش میبرم. بار بار خشونو کی نشون چسب کرد کنیم. I think we should. Namak. Das noch?
Können wir nachher schon wieder verlieren. Thank you.
μετάσσερο. Βασιά δεν είναι μετάσσερο. Bueno, bueno, para bueno. Vamos a ver, ¿qué hacemos? Bueno. Vamos a ver, ¿qué tal? ما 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 محمد Çok kalmış.
Yani yaxşı, öçü gəlir. Öçü gəlir. İçi ilə özə. Kim gəlir ya? Bu qoranı. Bu qədər. Abilə. Hadi bakalım, hadi bakalım. Maşa yapalım. Ben de evde sürüyorum, bir şey mi? Evde sürüyorum. Nasıl sürüyorum? Nasıl sürüyorum? Nasıl sürüyorum?